Che araka'enrajéta péve che ramarirõréta. Ere che járy. ¿Qué será que nos quiso decir la abuela en la historia de Tarema, no? No lo sé, pero estoy seguro que ayudaría bastante a la comunidad y a papá. Ipokiva reta he'iseve, añetete jepe ko ñane retã poinde'itáne. He'i reta oĩ jajaka'o'era ko ñane retã. Ore Tarema roika riko, ha'éramo roguata riko kuarupi. Ikavijae pemomaẽ jokuae jasytata ha'e omombe'u peve va'e. Jokuaéra, pejapysakarevekavi peguata.